chini Simna constituency ni MDC borom gwnang Gobindo Debbarma no bo ani khulumma yapharo, tai tini oro manjak phainai chini observer joto, tai chini o local leader, tai o amchaini chongjaknai hwnwi phainai, tai o meeting o phainai bebakno no ani kha kaham tai hamjakma yapharwi ang kisisa kokno norokno sanani naio. Omo wngkha tini chwng je oro block committee je khlaimani, o block committee khlai tini o ang kha khlaio, chwng ojamarok, jara chwng Simna constituency ni je ojamarok tongmanairok, jotono kha baksa khlaiwi, chaplaiwi, kaham khe naichom laiwi, besar basar ultok laiwi naiwi no mung rok tongthok khaiwi no chwng tongkha. Aboni bisingo hoito khoroksa khoroksa jodi karjagwi tongkha khai, in future o ang chini MDC no ang request khainai, bongni mungno bo chwng danani chesta chaitoknai. Hingkai omo chini Tipra Mothani jemon khlaimani hai Bwrwi Motha bo tini je khlaijakmani, mo bo chwng jototuk sombok chwng oro kebo bo omtwi bo swkang phaikha, bo ulo phaikha, bo omtwi agi khai tongmani, bo omtwi abono chwng bibechona khai khlaiya. Chwng oro jotono salai sorbo sonmoti kromeno jotoni khano naharwi, jotoni ojamani kokno khwnawi kha baksa khlaiwino chwng Bwrwi Motha bo tini oro swrai swrai khaiwi chwng chongjakha. Jodi norok tinini choba, chini o jotoni kok bai, jotoni hamjakmani bisingtwi, ebong chwng jara local leader rok je chongmano norok kha phurjagwi tongkhai, o Tipra Motha chini je party, main party ni je block committee, tei Bwrwi Mothani je block committee chongmano norok kha phurjagwi tongkhai, jotono nang koinai, norok jotono waisa jotoni yapha khoromnani bagwi. Hingkhe ang kha khlaio, tini chini block committee je Tipra Mothani tei Bwrwi Motha mo sorbo sonmoti krome no chwng mo pass wngkha hinwi. Ang tabuk kisa kok sanai mono, onek borok hino khwnao, chwng meeting nungjakha Tipra Mothani, chwng khai agi him tongmani, chwng khai khobor rwjakya, chwng khai saimaya meetingo borok meeting khe. Tabuk si chini committee pura wngo, o committee tabuk kam khainai, tabuk jotono no je Tipra Mothano support khai tongnai, khlaiwi tongnai, borokno khobor rijaknai, meetingo tubjaknai, ebong alochona wngnai. Aboni bagwi kebo ta uanadi, tini jara oro phainai kebo tini oro committee o chongjakha, hoito kebo chongjakliya, norokno bo daityo rijaknai, norokno bo twrwk twrwk khai bujogwi chini thinangni je chobano, chini thinangni je tongthaini hano, mono chwng narwknani bagwi, chini dophano mwthangwi narwknani bagwi. Hai khaiwi chwng logi o tubui, chini logi o sengkrak jwk, sengkrak swlamwi chwng bwskangni chobao bubagrano logi ri mano. O kokno norok pirwi thinango chini chobano teibo bwskango aguk twlangnani hwnwi kha khlaio. Mwswk sawino ang jotono no kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok sama oro mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, chini Hejamara ni block committee ni tinini motha khlaimani jotono no kha phurjak bai sithung. Hambai.